Nyob zoo na yom, ntawm no kuv yuav los qhia txog peb hais tias yus yuav ua li cas es lawv thiaj li tsis pom yus cov phwj ntawm Facebook na yom. Yog tias yus muaj tsawg leej tsawg leej phwj lawv thiaj tsis pom na yom. Peb khawb pais rau, nej khawb pais rau nej tus Face, tus no ces kuv khawb pais rau kuv tus Face yom. Ces nej los nkag tim peb kab no yom. Ces nej, thaum thawj nws muaj yom no yom, nej nkag qhov tias ตั้งค่า และความเป็นส่วนตัว yom. Ces qhov no nej los ntawm qhov ตั้งค่า no na. Ces qhov no nej lwm lwm los ntawm no yom. Ces nej los ntawm lub ลำโพง no na. Los ntawm lub ลำโพง no ตั้งค่า และความเป็นส่วนตัว na yom. Khawb pais hauv yom. Ces nej lwm lwm los ntawm no, nej อ่าน cov no nws muaj yom. Lwm lwm no no yom. Ces nej los ntawm qhov tias ใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของคุณได้ na yom. Nej los ntawm kab no na yom. Ces nej khawb pais rau hauv yom. Ces nws muaj qhov tias สาธารณะ thiab nws muaj qhov tias เพื่อน na yom. เพื่อนทุกคนยกเว้น na yom. Ces nej los ntawm qhov tias เพิ่มเติม no na yom. ดูเพิ่มเติม na yom. Ces nej khawb los no. Ces nej los ntawm qhov ua lub ลำโพง no na yom. No ces nej teb ib yam no khawb pais yom. Tau tau li no ces nws tau lawm na. Ces kuv mus khawb tom kuv tus Face saib hais tias lawv puas pom, yog yus mas yus pom kawg tab sis lwm tus lawv tsis pom na. Ces kuv mus thim khawb rau nej saib yom. Thaum nej khawb los tau no ces kuv mus khawb hnav rau nej saib ne. Khawb no yom. Nej khawb mus, nws tsis muaj lawm na. Kuv cov phwj pas tab yog 1000 tawm na yom. Cov phwj pas tab yog 1000 tawm, ces tam sim no nws muaj cov koj khawb huam, cov koj ua nrog ua ke koj pom nws muaj cov ntawd nkaus xwb na, yog lwm cov ces nws tsis muaj na yom. Kuv cov tus Face pas tab nyob tom no yog 1000 tawm yom. Yog koj muaj cov khawb huam ces lawv thiaj pom tias cov khawb huam ntawd muaj tsawg leej nyob rau hauv xwb yom. Yog tias cov phwj, kuv cov phwj nws muaj npaum no na yom. Tab sis mas tus tom pas tas kuv muaj cov khawb huam yog 100 tawm yom, ces thiaj pom ib yam ntawd yom. Cov no ces nws yog kuv cov phwj na. Ces nws tag li no lawm xwb yom. Yog tias nej tsis xav kom lawv pom ces nej los kawm vib thi kuv qhia yam no rau nej na yom. Yog leej twg pab nyiam no ces pab kom like kom tiv tam tuaj rau kuv na yom. Kuv tseem muaj lwm yam ua rau peb saib na yom. Li ntawd yog tias leej twg nyiam no ces ho pab kom like kom tiv tam tuaj rau kuv thiab na.